Hello kids, I am South, and today I am going to take you on a fun adventure with a story, Little Chick and Little Duck, from the application Let's Read. What will happen in the story? Let's read together. ສະບາຍດີນ້ອງໆ, ມື້ນີ້ອ້າຍເສົາຈະພານ້ອງໆໄປຜະຈົນໄພກັບນິທານເລື່ອງ ໄກ່ນ້ອຍ ແລະ ເປັດນ້ອຍ ຈາກແອັບພລິເຄຊັນ Let's Read. ເລື່ອງລາວຈະເປັນແນວໃດນັ້ນ ເຮົາໄປອ່ານນຳກັນເລີຍ. There was one little chick. ມີໄກ່ນ້ອຍໂຕໜຶ່ງ. And one little duck. ແລະ ເປັດນ້ອຍໂຕໜຶ່ງ. One sunny day, they went for a walk. ມື້ໜຶ່ງທີ່ອາກາດແຈ່ມໃສ, ພວກເຂົາໄດ້ພາກັນໄປຍ່າງຫຼິ້ນ. The little chick skipped happily in front, while the little duck waddled along behind. ໄກ່ນ້ອຍໂດດເຕັ້ນຢູ່ທາງໜ້າ, ສ່ວນເປັດນ້ອຍຍ່າງເຕາະແຕະຕາມຫຼັງ. The little chick found a worm and got excited, but the little duck didn't find anything. ໄກ່ນ້ອຍພໍ້ຂີ້ກະເດືອນແລ້ວຕອດມັນຂຶ້ນມາ, ແຕ່ເປັດນ້ອຍບໍ່ພົບຫຍັງເລີຍ. The little duck felt sad and burst into tears. ເປັດນ້ອຍເສົ້າໃຈ ແລະ ຮ້ອງໄຫ້ຮ່ຳໄຮ. The kind little chick ran back and shared the worm to the little duck. ໄກ່ນ້ອຍຜູ້ໃຈດີແລ່ນກັບມາ ແລ້ວແບ່ງຂີ້ກະເດືອນໃຫ້ເປັດນ້ອຍກິນ. The little duck ate and let out a tiny burp, looked very pleased. ເປັດນ້ອຍໄດ້ກິນ ແລະ ເອື້ອມອອກມາຄ່ອຍໆ, ເບິ່ງຄືມີຄວາມສຸກຫຼາຍ. Soon they came upon a small stream. ແລ້ວພວກເຂົາກໍຍ່າງມາພໍ້ສາຍນ້ຳນ້ອຍໆແຫ່ງໜຶ່ງ. The little duck leapt into the stream and began to swim around playfully. ເປັດນ້ອຍຮີບຟ້າວໂດດລົງນ້ຳ ແລະ ເລີ່ມລອຍຫຼິ້ນໄປມາຢ່າງມ່ວນຊື່ນ. But oh no, the little chick couldn't swim. ແຕ່ວ່າ ໂອ້ຍ ໄກ່ນ້ອຍລອຍນ້ຳບໍ່ເປັນ. The little chick didn't have big, webbed feet like the little duck. ໄກ່ນ້ອຍບໍ່ມີຕີນທີ່ໃຫຍ່ໆແປໆຄືກັບເປັດນ້ອຍ. The little chick tried to kick and float on the surface of the water. ໄກ່ນ້ອຍພະຍາຍາມເຕະຂາ ແລະ ລອຍຕົວຢູ່ເທິງໜ້ານ້ຳ. The little chick tried to flap its wings and took a deep breath, letting out a frightened chirp. ໄກ່ນ້ອຍພະຍາຍາມພື້ປີກ ແລະ ສູດລົມຫາຍໃຈ, ພ້ອມທັງເປັ່ງສຽງຮ້ອງດ້ວຍຄວາມຕົກໃຈ. The little duck rushed in to help and gently wrapped its wings around the little chick. ເປັດນ້ອຍຮີບບິນເຂົ້າມາຊ່ວຍ ແລະ ກາງປີກອຸ້ມໄກ່ນ້ອຍໄວ້ຢ່າງອ່ອນໂຍນ. The little chick felt safe as the little duck swam skillfully toward the shore. ໄກ່ນ້ອຍຮູ້ສຶກປອດໄພ ໃນຂະນະທີ່ເປັດນ້ອຍລອຍເຂົ້າຫາຝັ່ງຢ່າງຄ່ອງແຄ້ວ. Soon, both were safe on the soft, sunny shore, and they laughed together with joy. ບໍ່ດົນ, ທັງສອງກໍປອດໄພຢູ່ແຄມຝັ່ງທີ່ອົບອຸ່ນ ແລະ ຫົວອອກມາພ້ອມກັນຢ່າງມີຄວາມສຸກ.